Habari, my name is Isis. I'm very happy to present you, MechApp, the first platform for learning African's languages with fun. If you love your culture, please check it at www.metsihoop.com. Imagine na Cuisse En Guiemboon. Two. Le nungo two. Le dungo. Le jok. Nchou. Lute. Les yeux. Long. Le rue. Po. De po. Nkip. Le vom. Le don. Nka. Ncho. Nche. Atin. Leka. Ntanku. Kuite. Kwo. Tekwo. Chat. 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 Chat.